Croeso i'n gwefan newydd ar y blaen ac yn y canol i busnes Nghastell-nedd Port Talbot. Yma, byddwch yn dod o hyd i bopeth sydd angen i chi ei wybod am y pecyn cymorth rydym yn ei gynnig i fusnesau lleol, cenedlaethol a rhyngwladol i leoli eu hunain yng Nghastell-nedd Port Talbot. Dysgwch am sut mae Castell-nedd Port Talbot yn lle i gysylltu, arloesi, creu, dysgu a byw, a darganfod y cymorth sydd ar gael i fusnesau o bob maint, o opsiynau cyllid a chymorth ariannol i drosglwyddo gwybodaeth a chael mynediad at gadwni a rhydweithiau cyflewnwi lleol. Defnyddiwch ein gweithrediad Eiddo a Chwilio tir, lle gallwch chwilio ein cronfa ddata Eiddo busnes am yr holl Eiddo cyngor a Masnachol gwag a thir preifat gwag yn y rhanbarth. A dysgwch am y canolfannau rhagoriaeth allweddol, niferus, sydd wedi'i lleoli yng Nghastell-nedd Port Talbot. Yn olaf, cymerwch olwg ar astudiaethau achos rhai o'r busnesau gwych sydd wedi'i sefydlu yn y rhanbarth. Ac yna, defnyddiwch ein ffurflen gyswllt i edrych ar y cyfleoedd allai wneud Castell-nedd Port Talbot ar y blaen ac yn y canol i'ch busnes chi.